Azul fell-awen, ad nuɣal alma d tasekla, illa umaynut, amaynut-agi yusa-yaɣ-d si Lalman. Manis Ɛemriwi, akka i tettwalim akka, d adlis-is amezwaru, win imi yefka azwel Talalit-iw tis snat, nezmer ad nedder d nekkni. D netta ay yilin d inebgi-nneɣ, ad s-iniɣ bɣiɣ leɛḍil i Manis Ɛemriwi, azul fell-ak. Azul a Racid, azul i tidak d widak akk i ɣ-d-yettwalin. Tanemmirt ɣef tnubga sɣur TQ5 i wakken ad d-nemmeslay ɣef udlis-agi uriɣ, d tidet, d adlis amezwaru. Wissen ma d-rnun wayeḍ. Adlis-agi semmaɣ-as Talalit-iw tis snat, nezmer ad nedder d nekkni. Akka, akka, Manis, ad nawi ameslay ɣef Talalit-iw tis snat, nezmer ad nedder d nekkni, maca daɣen d tagnit, acḥal aya, a Manis, ssarameɣ i wakken, mačči ssarameɣ, ur ttunefk ara teswiɛt, lweqt, akud, i wakken ad tiliḍ d inebgi-nneɣ, ad temmeslay ɣef umecwar-ik, amecwar-ik n umeɣnas, axaṭer anwa ur nessin ara Manis Ɛemriwi, d win yellan di ltiran, d acḥal, mačči kan d iseggasen, d timriwin, c'est des décennies, i yella deg unnar, deg unnar n tmeɣnest, yeɛna d'une façon à l'allemande, akken i qqaren, mačči kan joindre la parole à l'acte, yeɛni d win ixeddmen tigawin, des actions, u d azal-nsent. D acu-agi, ahat d tagnit i wakken ad nissin a Manis Ɛemriwi s udlis-agi-ines, d acu yexdem akk deg umezruy-ines. Mi walaɣ, a Manis, taduli, acu walaɣ? Walaɣ axxam, axxam ɛziz fell-i aṭas, aṭas, ẓriɣ-t-id sin iberdan, waki d axxam n tmusni. A wi yufan ad d-tiniḍ iwacu i textareḍ, i d-tferneḍ tawlaft-agi n uxxam n tmusni? D tidet a Racid, nekkini ɣur-i tura qrib 20 iseggasen i nniɣ i yiman-iw ur ttraǧuɣ ara Lezzayer ad texdem ayen yelhan i tarwa-nneɣ, i yimal n tmurt-nneɣ, kkreɣ xedmeɣ ayen umi zemreɣ. Send ad d-mmeslayeɣ tura, ad rreɣ asteqsi i tmuddeḍ, bɣiɣ ad snemmreɣ sin yimdukal i yi-d-imudden afud, neɣ i yi-d-imudden akeryun, mudden-iyi-d astilu, i wakken, i useɣti, acku nekkini imdukal-inu ẓran akk d akken ɣur-i kraḍ neɣ kuẓ iseggasen i bdiɣ lemdeɣ tutlayt-iw. Donc amawal-inu, le lexique-inu, s teqbaylit, mačči d amerkanti, d igellil ameqqran. Donc ad snemmreɣ ihi Akli Azwaw, ula d netta yettaru. Wis sin ara snemmreɣ d Nufal Buzbuǧa. I snin ttarun, i snin ssnen tutlayin nniḍen, mačči d yiwet, mačči d snat, ssnen-tent akken iwata, maca ttarun s teqbaylit. Acu kan a Racid, balak ad s-tiniḍ i Wakli Azwaw tettaru s teqbaylit, akken yettaru s tezwawt. Waki ẓriɣ, newwi-t-id ar TQ5, ibeddel même isem-is, yuɣal Akli Azwaw. Ihi, azul ay Akli, azul a Nufal ma tettwalim-iyi. Netta akk si TQ5, azul d aḥmayan i Nufel akked Wakli. Kemmel, a Manis. Nekk a Racid, mi ara ttmeslayeɣ, kečč d amdan tessneḍ-iyi. Ur lliɣ ara d amdan n yisaragen, ur lliɣ ara daɣen d amdan n les plateaux, les télévisions. Aya akk mačči d tafellaḥt-iw. Ttarraɣ-tt d tafellaḥt-iw ma yili tewweḍ-d tegnit ilaq ad mmeslayeɣ ɣef tutlayt, ɣef tnekkit, ɣef tmurt, dinna ttarraɣ-tt d tafellaḥt-iw. Ayen akk ideg ḥerceɣ nekkini, ma zemreɣ ad d-iniɣ ḥerceɣ, d leqdic. Ayen nniḍen ur ssineɣ ara. Donc, à part travailler, je ne sais rien faire. Akka. Ad k-id-iniɣ tazwara. Wacu akka i d-nniɣ a Manis, d argaz n tigawt, neɣ l'action akka, am les Allemands. Les Allemands ur sṭuqquten ara ameslay, xeddmen. Kemmel awal-ik. Akken i nekk d lkarakter-inu, akken i lliɣ nekkini. Tikwal yelha win iḥemmlen ad yemmeslay deg les plateaux, tihin wihin, mais nekk ur yi-smudden ara, ur d-wwiɣ ara amur-inu asmi beṭṭun akken imeslayen deg, kif qqaren, deg les plateaux télévision neɣ isaragen. Mi ara nemmeslay a Racid, nekkini daɣen kat ɣur-i, zemreɣ ad d-iniɣ un défaut, ɣur-i kra akken ur yelhi ara. Mi ara ttmeslayeɣ ɣef tnekkit. Mi ara ttmeslayeɣ ɣef, amek i s-qqaren, ɣef tmurt-iw. Mi ara ttmeslayeɣ ɣef tutlayt-iw, ladɣa tamurt, ladɣa tamurt iseggasen-agi ineggura, nwala sḥerqen tamurt-nneɣ, sḥerqen tiwaculin, yerra kra yellan, snulfan-d les projets zéro kabyle. Donc, ma ttmeslayeɣ akk ɣef unect-a, ttilint ɣur-i les émotions, ttilin ɣur-i iḥulfan. Je n'y peux rien, hein, mačči akka, akken qqaren, akken i d nekkini. Ur nettmeslay ara ɣef udlis-nni yesɛan 275 isebtaren. Suref-iyi ad d-iniɣ kra n wawalen, balak ad ɛeṭṭleɣ ciṭṭaḥ deg-sen. Ad d-mmeslayeɣ ɣef tduli. D'accord? Taduli n wedlis. Ad twalaḍ dinna, hata wedlis, wissen ma twalin-t-id yimdanen. Taduli n wedlis, deg-s, akken ttwaliɣ nekkini, di la couverture-agi, donc di tduli-nnes, kuẓ neɣ semmus, 4 à 5, amek i s-qqaren, n yiznan, c'est des messages. Izen amezwaru, d abeddel n yisem. Beddleɣ isem-inu d tidet s ubrid unṣib, d'une manière officielle, ama di le passeport, ama di les cartes d'identité, ama di les cartes bancaires, ama di le permis, carte grise, kra yellan. Ur tgiɣ ara, ur beddleɣ ara isem-agi i wakken ad cebbḥeɣ asebtar n Facebook neɣ tihin neɣ widi, c'est pas un enjoliveur. Beddleɣ-t acku nniɣ-d d cwiṭ n usekfel di tnekkit-iw n tidet. Donc, mais c'est pas un enjoliveur. Tura mi ara kemmleɣ deg wawal-iw, llan akka kra n wussan kan ar deffir, ussan-agi iɛeddan kan, meslaɣ yiwen umeddakel, nniɣ-as, yyaw ad nexdmet yiwet n tegrawla, d tamecṭuḥt, une mini-révolution. Yerna ulac deg-s tugdi, ulac deg-s danger, ulac deg-s kra yellan. Nniɣ-as imi neqqar, neɣ nettzuxxu tikwal, ɣur-neɣ 2 imelyunen ar 3 imelyunen n Yeqbayliyen yettidiren di tmura tidimuqraṭiyin, di tmura tiberraniyin. Donc, nniɣ-as ma yella llan 10%, c'est-à-dire 10 à 15%, i yebɣan ad beddlen ismawen-nsen, xersum les prénoms. Ur bɣin ara Ɛebdelqader, Ɛebderreḥman, Ɛebdelmumen, Ḥmed, Muḥemmed, bɣan ad beddlen. Nniɣ-as, suger, imagine-toi, ad nruḥ 10% n 2 millions et demi, ça fait 25 000 dossiers. Ad nruḥ s 25 000 dossiers ar tɣiwanin n tmurt anida nezdeɣ, yal yiwen anda yezdeɣ. Ad nelḥeq 25 000 à 30 000 dossiers n yemdanen i yebɣan ad beddlen isem-nsen, ad banen d Iqbayliyen. Nniɣ-as, ma yella slan 25 000, 25 000 n ineɣlafen n tɣiwanin, les maires, ad ternuḍ ixeddamen dinna, slan belli il y a 25 000 yemdanen bɣan ad uɣalen d aɣref, llan d aɣref, bɣan ad uɣalen d aɣref ar tnekkit-nsen. Nniɣ-as, ahat yif-it ma nruḥ ar Trocadéro. Là, s'il y a 25 000 dossiers dans le monde qui veulent devenir un peuple, parce qu'il y a des peuples, llan iɣrifen yesɛan ara même pas 25 000. Nniɣ-as ma yella 10% kan, hein. Nniɣ-as, tura ur d-nniɣ ara nettruḥu ar Trocadéro. Ad nruḥ ar Trocadéro. Nniɣ-as mi balak tif ma nruḥ ar Trocadéro. Donc voilà, tagi, nniɣ-tt-id kan i wakken ad d-sfehmeɣ à peu près taluft n yismawen. Parce que ɣur-i nekkini isem, suref-iyi ad t-id-iniɣ nekkini, je suis pas un historien, ur lliɣ ara d amussnaw deg umezruy, mais ar ɣur-i, isem akked tutlayt d snat tgejdiwin yeṭṭfen asalas n uxxam. C'est-à-dire, mi ara k-d-yini yiwen nekkini isem-inu Vladimir Pavlov, ur yezmir ara ad yili si l'Arabie Saoudite. Iban. Donc, voilà. Izen wis sin, yimdukal i ɣ-d-yettwalin, timdukal i ɣ-d-yettwalin. Izen wis sin, donc le deuxième message, d azwel, le titre, Talalit-iw tis snat. Waki ulac deg-s la philosophie aṭas, hein? D aḥulfu-inu personnel. Ḥmed, D isem arabo-islamique, c'est pas la peine ad t-id-nessefhem, ssnen-t akk medden. Anda ddiɣ, anda lliɣ, ttafeɣ-t am akken sbibben-iyi taɛkumt. Yerna ur yi-tenfiɛ ara. Dagi bɣiɣ ad muddeɣ un exemple. Nekkini xeddmeɣ s imedyaten, acku tikwal amedya yessefham-d ugar n waṭas n wawal. Xedmeɣ dans une multinationale américaine, akken i zemreɣ, llan les bureaux meqqranen di Lalman, anda llan waḥed 70 les nationalités. Ssneɣ balak 10%, 10 imdanen, 10 imdanen, différentes nationalités. Tura ṭṭfeɣ yiwen, c'est un Hongrois, neɣ Hollandais, neɣ un Portugais. C'est-à-dire, widak yesɛan à peu près anect n nesɛa nekkni n yemdanen di tmurt, 10 millions. Mi ara mmeslayeɣ avec le Hongrois, ad t-afeɣ d amdan yesɛan aḥulfu ar tmurt-is, c'est-à-dire iḥulfa iman-is d Hongrois. Di tmurt-is yettmeslay tutlayt-is, le passeport-nnes s tutlayt-is. Ad tafeḍ yettzuxxu, ad k-id-yeɛreḍ ar tmurt-is. Akk iḥulfan-agi nekkini ur ten-sɛiɣ ara vis-à-vis de l'Algérie. Sɛiɣ-ten zik, asmi lliɣ umneɣ belli ad taẓ tmurt n Lezzayer. Mais tura ur ten-sɛiɣ ara. Donc, ad tafeḍ daɣen amdan-agi d amdan, amek i s-qqaren, iḥulfa belli yesɛa awanek iseḥbibiren fell-as, ma yesɛa uguren. Anda yedda, yettkel. Nekkini, a Racid, l'Algérie me protège ? Non. L'Algérie, elle m'agace. L'Algérie m'agace, l'Algérie me freine, l'Algérie me détruit. Bɣan ad nesnegren, zéro kabyle. Alors, ma ttmeslayeɣ d widak akk, yiwen s talmanit, wa s tefransist, wa s teglizit, wa ɣer d acu, ɣur-i un passeport allemand, ar daxel-inu mačči d almani nekkini. Ɣur-i un passeport n Lezzayer, Lezzayer ur tt-bɣiɣ ara. Nettat ur yi-bɣin ara d'abord, ur tt-bɣiɣ ara nekk. Donc, qqareɣ i yiman-iw, d acu-k? D anwa-k? Parce que le passeport n tmurt n Lezzayer yuɣal-iyi tura, amek i s-qqaren, c'est un laissez-passer bac ad ruḥeɣ ar tmurt n Yiqbayliyen. D aya. Yernu tura laissez-passer ur t-ḥwaǧeɣ ara, parce que keččmeɣ, même win ur t-ḥwaǧeɣ ara. Dagi mmektiɣ-d timsal akken n uḥulfu d'appartenance à une société neɣ à un peuple. Mmektiɣ-d aboxeur-nni ssnen-t akk medden, Muḥemmed Ɛli. Muḥemmed Ɛli zik isem-is Cassius Clay. Yiwet n tikkelt yemčaqlal i yiwen ujurnalist, yenna-yas ujurnalist, balak ad tɛawdeḍ ad yi-d-tiniḍ i nekkini Cassius Clay, yenna-yas terwi fell-ak, nekkini ma d-tmeslayeḍ yid-i, neɣ ma d-tmeslayeḍ fell-i, ini-d Muḥemmed Ɛli. Yenna-yas, Cassius Clay d isem i yi-imudd l'esclavage. Ttu-t. Après, walaɣ dakken Muḥemmed Ɛli, bon, Muḥemmed Ɛli tura il a pris la direction de l'islam, hein, nekkini balak. Mais bon, c'est-à-dire, je compare kan, netta il s'est senti comme musulman, ruḥ ɣer din, ccɣel-is, c'est-à-dire, ḥulfaɣ nekkini dinna belli Muḥemmed Ɛli, armi d asmi i yesɛa isem-nni i yebɣa yakan, yebɣa ad iruḥ ɣer l'islam d ccɣel-is, i d-teɣli talwit ar wul-is, yeqqim tranquille. Nekkini akken i yi-teḍra. D acu kan, netta akken i d-iruḥ ɣer l'islam, nekkini nruḥ ɣer laṣel-inu. Win iruḥ ɣer laṣel i yebɣa. Wama Racid, ay imeddukal i ɣ-d-isellen, a timeddukal i ɣ-d-isellen, ssebba yiwet, netta ur yebɣi ara isem n l'esclavage, nekkini ur bɣiɣ ara isem win at, amek i s-qqaren, le colonialisme. D aya. Ssebba d yiwet. C'est-à-dire, deg les raisons, c'est exactement les mêmes. Zemreɣ ad d-iniɣ, d tinna tamsalt n Musa Lḥaǧ, Lḥaǧ Musa. Donc, ad ɛeddiɣ ɣer yizen wis tlata, izen wis tlata, wis kraḍ, le deuxième titre. Nezmer ad nedder d nekkni. Waki d asirem. Da, bɣiɣ ad d-iniɣ, mazal asirem. Bɣiɣ ad d-iniɣ, yella usirem. Parce que ẓriɣ iseggasen-agi i d-iteddun akka, nettenqas cwiya. Yella, mazal asirem. Ma ncemmer daɣen iɣallen-nneɣ. Tura ur ttmudduɣ ara kan imedya sya u sya, ad muddeɣ TQ5 d amedya. Kečč a Racid, ur teqqimeḍ ara deg ulbeɛḍ imukan, ad tettragameḍ Lezzayer, les télévisions algériennes, acuɣer ur d-wwint ara amedyaz-nni ad hedrent yid-s, acuɣer ur d-wwint ara ccennani ad hedrent yid-s, acuɣer ur d-wwin ara winna yettarun akka ad hedrent yid-s, ar taggara. Txedmeḍ-d une télévision, tura telha mliḥ, neɣ telha cwiya, neɣ telha tgerrez aṭas, ça c'est autre chose. Mais ur terǧiḍ ara Lezzayer ad texdem kra i wakken ad naẓ ar zdat. Txedmeḍ TQ5, tanemmirt, ass-agi tmuddeḍ-iyi-d awal. Wama Lezzayer ur yettawi ara. Manis, daki, je tiens absolument à sseɣtiɣ un peu. TQ5-agi mačči d ayla-w, d ayla-nwen yakk, wa keččini tettekkaḍ, telliḍ di tigawt, di l'action, d actionnaire, tefkiḍ-d afus, aṭas i d-yefkan afus. Bɣiɣ afus n tallelt-nwen, ur d-tesli ara tlalit-ines. Ɣas ulamma après llan, amecwar-is ibɛed meqqer, maca mačči inu kan, d talalit, c'est un groupe, ttekkan, nettekka akk deg-s. Kemmel, Wali. Yelha, telha la remarque-agi, Racid, mi ttwaliɣ, ẓran akk imeddukal-nneɣ tura, kečč ara iqeddcen, d kečč ara yettmuddun tadrimt-ik, kečč ur yegganen ara iḍ kmal, d kečč ay yettawin ttarran, d kečč ara ixeddmen deg-s. Tura nini tanemmirt akk i widak yettekkan di tazwara akken ad tbeddel. C'est bon. Donc, wagi muddeɣ-d kan, c'est un exemple, bac ur ttmudduɣ ara les exemples sya, sya u sya, widak-nneɣ ad ten-nettu. Zemreɣ ad d-iniɣ daɣen, suref-iyi balak ɛeṭṭleɣ ciṭuḥ, mais d imsalen ad ten-d-iniɣ, ad ten-d-ssufɣeɣ. Non, non, tɛeṭṭleḍ ara, atan, vraiment, tu es, akken qqaren s tefransist, tu es en train de résumer le livre, en fait. D iseqsiyen i d-thegga, ad ten-ad fell-asen, ma nasa iseqsiyen nniḍen, ad nuɣal. Kemmel, maɛlic. Tidet. Ad d-rnuɣ ɣer i d-nniɣ, ma yella ncemmer iɣallen-nneɣ, nezmer ad nedder d nekkni. Aṭas n tlufa i nezmer ad tent-nexdem, ur neḥwaǧ ara Lezzayer i ad tent-nexdem. Yiwen umedya, nekkini tilmeẓyin d yilmeẓyen yettarun tura s teqbaylit, mais incroyable, c'est formidable, d ayen igerrzen alammi dayen. Lukan ad twaliḍ, nekk ur xdimeɣ ara les statistiques, ad twaliḍ acḥal teqcicin neɣ iqcicen yettarun s teqbaylit deg useggas 2000, l'année 2000, ad twaliḍ widak yettarun 2023, ad k-id-yuɣal usirem, ur ten-tettu ara wigad-nni. Ilaq ara nẓer kan les points négatifs. C'est des points positifs extraordinaires. Donc, nezmer ad nedder d nekkni, ma yella nexdem kra. Ad d-rnuɣ kan wayeḍ s tazzla kan akka. Aṭas n yimdukal d temdukal, ad ten-tafeḍ ad xedmen, ur d-qqareɣ ara en clandestinité, mais s tsusmi. Aqedcen deg usekcem n tutlayt taqbaylit deg umaḍal umḍin. C'est l'intégration de la langue kabyle dans le monde numérique, dans le monde moderne, dans le monde de demain. Illa leqdic n wakka. Neḥwaǧ Lezzayer bac ad ɣ-d-tini ur txeddmet ara. Tusa-d iǧadarmiyen nnan-ak ur xeddem ara di Common Voice, jamais. Werǧin yusa-d ɣur-i yiwen upulis, yenna-k acu ara ad tmeslayeḍ di Common Voice, ad tsekcmeḍ tutlayt. Non. Donc, yella aṭas umun. Ad hedreɣ ɣef Common Voice, yella Tituba, llan wiyaḍ. D'ailleurs, ad sen-rreɣ tajmilt i widak akk iqeddcen daki, ur nsell ara akk i yis-sen. C'est des révolutionnaires tranquilles. Voilà, ur sɛin ara les kalachnikovs, sɛan les ordinateurs. Tura, waki a Racid, ɣer i t-id-nniɣ, parce que nekk ttwaliɣ. Bɣiɣ tura ad uɣaleɣ ɣer Portugal-nni. Ttidireɣ di Lalman, aṭas aya. Ad uɣaleɣ l'exemple Portugal-nni, ad tafeḍ Portugal di Lalman. Memmi-s, memmi-s. Tasuta tis snat, tis tlata, deuxième, troisième génération. Ad tafeḍ gma-s yettidir di Kanada. Deuxième, troisième génération. Arraw n warraw-nsen, amek ttmeslayen? Di Facebook. S portugais. Parce que win f l'allemand, ur ihedder ara l'anglais. Un espagnol di Lalman. Wayeḍ deg winna di Tokyo. Arraw n warraw-nsen, s wamek ttcommuniquin? S tespenyulit. Nekkni tura d-wteɣ ciṭuḥ kan, ad ciṭuḥ kan. Wama ḥemmleɣ ad zuxxeɣ s uɣerfan, ma d-wteɣ ciṭuḥ. Ad tafeḍ sin watmaten. Yerna xedmen une licence n teqbaylit di Tizi Wezzu. Ruḥen ar Paris, azekka-nni ad ttmeslayen tafransist. Usan-d iǧadarmiyen, nnan-ak ur ttmeslay ara taqbaylit di Paris. C'est-à-dire, wagi d ayen ilaq ad nẓer. Ilaq ad nẓer anda neḥrec, nkemmel neḥrec. Ilaq ad nẓer anida nerxef cwiya, ad nessali cwiya, akken qqaren akka, iswir, le niveau. D'accord? Donc, akk tigad-agi, c'est des messages, mais en même temps de l'espoir. Ad d-rnuɣ kan izen wis kuẓ, wis rebɛa, d tawlaft. Nniḍ-d tawlaft, ad uɣaleɣ ɣer tewlaft-nni. Mi ara tmuqel tawlaft, ad tafeḍ iwsawen, tamusni, I ukessar ad tafeḍ igerdan. Tamusni igerdan. Nekkini ffreɣ gar iferṭeṭṭa-nni, ur ttwaliḍ ara, deffir-inu. Donc, tamusni plus rnu-yas igerdan. Ma yella nessaweḍ, nessekcem tamusni i nebɣa gar tallaɣin-nni yellan gar tmeẓẓuɣin-nni timecṭaḥ n yigerdan-nneɣ. Ur nettagad ara ɣef uɣref. Ur nettagad ara ɣef tutlayt. Ur nettagad ara ɣef tmurt. Tefra tfuk, tṣeggem. Ma yella nezzukel sin les éléments-agi d yiwen. Akken i k-yenna l'anglais, that's it. Ma yella nexdem-itt akkagi. Neɣ k-yini le français, c'est bon. Yekfa wawal. Teddez. Neɣ yekfa wawal. Neɣ l'allemand k-yini das war's. Teddez tefra. Neɣ l'espagnol k-yini ya está. C'est-à-dire, teqbaylit teddez tefra. Voilà, tefra tfuk, exactement. Izen wis semmus, a widak i ɣ-d-yettwalin, i ukessar-agi gerrzeɣ, wagi mačči, c'est pas un message, wagi ciṭ nberreḥ kan, ciṭ la publicité, acku nesbedd-d iseggasen-agi ineggura tizrigin iwumi nsemma tizrigin axxam n tmusni. Tizrigin axxam n tmusni la ttbeddant cwiya cwiya, adlis-agi i d-ssufɣeɣ, nekkini din i t-id-ssufɣeɣ. Nettwali-t d akken ad nmudd tabɣest i widak yettarun s teqbaylit, u ad nmudd daɣen la priorité, c'est-à-dire tazwart i widak yettarun i yigerdan, mačči idlisen kan, ama les jeux, ama les DVD n tmucuha, ama les comics, ama ccna, ayen akk, les contes, ayen yellan. Tizrigin-agi, u yerna ad nwali amek ara tent-nṣeggem i wakken ur seɛɛun ara imdanen aṭas n wuguren n tedrimt bac ad tt-ssufɣen dinna neɣ d acu. Aql-aneɣ ad sen-nettxemmim, ad sen-nruḥ yiwet yiwet kan, nekkni ur nettmeslay ara aṭas, nḥemmel ad nexdem aṭas. Tanemmirt a Racid, waqila kkiɣ aṭas, mais ayen i t-id-iniɣ, ad t-id-iniɣ. Ilha, ilha mliḥ, mliḥ ayen i d-tenniḍ yakk, xaṭer d ulaxer ad ten-issin, akka i t-id-ishem Manis Amriwi. Taduli-agi i tettwalim tamezwarut, la couverture tamezwarut. Llan yiwen, sin, kraḍ, kuẓ, semmus n yiznan. Illa isem-is, imeslay-d fell-as amek i t-ibeddel, iwacu i t-ibeddel. Illa daɣen azwel, talalit-iw tis snat, akken daɣen yella yizen kraḍ d azwel wis sin, nezmer ad nedder d nekni. Tawlaft, akka i tettwalim, d izen wis kuẓ, d wis aneggaru, wis semmus. Tiẓrigin, axxam n tmusni, d ayen ay yesferḥen Iqbayliyen, ay yefken tabɣest, ladɣa akka i t-id-yenna Manis Amriwi, taggara-agi, llan aṭas ufares aseklan, la production littéraire, wanect-agi ahat ur d-yettili ara, ikun llan, akka i d-iqqar Manis, llan ikun ulac tiggawin sdeffir, akken teẓriḍ a Manis, daɣen tasbeddit Tiregwa n tsekla, yettaken yal aseggas arrazen, ad d-nernu deg wawal-ik, nebda-tt s warraz Racid Ɛlic n ungal i d-yufraren yal aseggas, akked Belɛid n At Ɛli, tlata tullisin i d-yufraren. Après, s laqel, s laqel, ay rennu, ay rennu, ay rennu, xaṭer acku tella la production, akken i nruḥ arraz n tsuqqilt n Muḥya, arraz n tmeddurt Furulu, arraz, anwa akken i daɣen, n Ṭawes Ɛemruc n tsekla n yilmeẓyen, littérature pour enfance. Ar taggara, donc, keččini atan terniḍ-d akkaki lḥaǧa yessefraḥen, yessefraḥen imeẓyanen-nneɣ, tiẓrigin, axxam n tmusni, ahat win yebɣan ad yessufeɣ, ladɣa yettak akka i t-id-yenna azal aṭas, aṭas, ilmeẓyen, acku nitni d tasuta n uzekka, nitni i d imal-nneɣ n uzekka. Neɣ akka, a Manis? Akken. A Manis, tura atan, akka i d-nniɣ, tefkiḍ-id l'économie neɣ tadamsa n yiseqsiyen i tekkseḍ d aɣbel, axaṭer qal-ak i tseqsi akk ɣef lecɣal-agi. Maca tura nruḥ ciṭṭaḥ kiki d tudert-ik, d ayen i yellan, yeɛni, ad teɣrem, ad t-id-iniɣ si tura, akken ma tebdum, ma tafem ur yekfu ara, ɣas akken la meqqer, maca yeswa-tt wurar, akken i qqaren, ruḥet ad t-id-taɣem di Amazon, neɣ akka di Amazon, tura llant les plateformes, tiɣerɣar tumḍinin, les plateformes numériques, ulac, ula d-ilin ssebba, nekkini si Amazon, yeɛni mačči d yiwen kan i d-uɣeɣ, uɣeɣ-d aṭas, yeɛni bac akken ad fkeɣ tirezfin i wigad i ḥemmleɣ, c'est des cadeaux, ur ttawiɣ ara lpâtisserie neɣ ma tili bad l'événement, tlalit neɣ uqrur neɣ ma yella win izewǧen, ad ttawiɣ directement gar tiresfin ay awiɣ, ad ttawiɣ adlis-agi-inek, akken i yuɣ tanumi ttawiɣ idlisen i yuran s teqbaylit. Voilà. Ad nruḥ tura ar useqsi wis sin. Tenniḍ-d Amanis, turiḍ di taduli tis rebɛa, la quatrième couverture, luleɣ-d di tmurt n Yiqbayliyen. Kra n yiseggasen kan i sɛeddaɣ akked imawlan-iw. Nedder di lmerta akked laẓ. Deg wakud n lgirra mgal Fransa, teɣli-d lbumba ɣef wexxam-nneɣ. Yemma yettwagzem-as yiɣil. Yiwen n gma d aḍar, wayeḍ yettuḥuza deg uqerru. Baba yettwawet ɣer twuri-s mgal Fransa, i wakken tamurt n Lezzayer ad tedder di tlelli. Gar ṭam n yessetma d wayetma, nekkini ɣur-i tawenza yelhan, ffɣeɣ-d d ajenyur di tmurt n Lalman. Aseqsi-w, ma twaliḍ akkaki, tafyirt neɣ ayen akka i d-turiḍ akkaki deg ciṭaḥ-agi, ubruy-agi i d-neɣra, d akken ad nefhem d akken Manis Amriwi ilul-d, yekker-d di wakud n ṭṭrad neɣ amgaru mgal Fransa, di lḥif, maca yuɣal yeffeɣ d ajenyur di Lalman. Ixna tura yettidir dinna. A wi yufan ad nruḥ ɣer temẓi-k. Amek i tella temẓi-k, a Manis? Ḥku-yaɣ-d akkaki. Tura temẓi-w, a widak i ɣ-d-yettwalin, ladɣa tasuta-inu, widak yeddren ṭṭrad mgal Fransa. Ṭṭrad nekk mgal Fransa, ad k-t-id-iniɣ kan tura kan. Ma yella 50%, 50% d Iqbayliyen i yeɣlin, ilaq ad s-nsemmi ṭṭrad n Leqbayel mgal Fransa, mačči la guerre d'Algérie. Ma yella, c'est-à-dire, ur ẓriɣ ara, steqsi imusnawen neɣ wid ixedmen l'histoire. Widak-agi yeddren dinna, ad d-afen iman-nsen deg udlis-nni am akken d nutni. Parce que ddren am nekkini. Ddreɣ daɣen ikat ṭṭrad n 63, winna quand même, tuɣa-yi 12 iseggasen, 12 iseggasen di tallit-nni, d amdan yemmden, c'est un adulte. 12 ans, dinna, on était adulte. Donc, ddreɣ-tt akken d taḥmayant. Si sinna akkin, tura, yewɛer bac ad d-iniɣ deg kra n wawalen kan ayen yellan akk deg 270 isebtaren. D tidet, après, nekkini, atmaten-iw akk, asmi d-teɣli lbumba ɣef uxxam-nneɣ, nettwafraq. Yal yiwen anda yedda. Nekkini, ɣur-i zzher, guǧǧeɣ akked kra n watmaten-inu ar yiwet n taddart qqaren-as Nasirya, tura, zik qqaren-as Leɛzib n Zeɛmum, tuɣal Aussonvillers, tura tuɣal Nasirya. Dinna, llan Iṛumiyen i izedɣen, azgen n yimezdaɣ n Nasirya di tallit-nni n 59, 60, 58, akken ma 60, la 61, 62, d Iṛumiyen, donc ulac lgirra. Llan lɣaci ttawin ttarran s ibeckiren, et cetera, lɛesker, mais ulac bombardement, ulac. Donc, dinna yella uɣerbaz, dinna kecmeɣ l'école. Si sinna, kecmeɣ à l'âge de 10 ans. C'est-à-dire, ɣur-i 10 iseggasen kecmeɣ. Fukeɣ le primaire deg 4 iseggasen, après ruḥeɣ ɣer Delles. Si Delles, ffɣeɣ-d, ruḥeɣ, tura s tazzla kan, si Delles ruḥeɣ ɣer Lalman. Di Lalman ɣriɣ tutlayt aseggas, kemmleɣ les études d'ingénieur. Di tallit-nni, ffɣeɣ-d en 75, ulac isem-agi ḥerraga. Imdanen ur regglen ara si tmurt-nneɣ. Au contraire, mi yeɣra yiwen ifuk taɣuri, ama di Marikan, ama di Rrus, ama di Lalman, ama di Fransa, ttuɣalen-d akk ar tmurt. Yernu, au contraire, dinna, d anagmar, am isqan, c'est le contraire. Newwi-d tilawin ar tmurt, c'est-à-dire ḥerraga dans l'autre sens. Newwi-d des étrangers ar tmurt. Acuɣer? Parce que numen, nekkini d yiwen, ad t-id-iniɣ tura akka. Ur ttsetḥiɣ, ur ttkukriɣ. Lliɣ, akken i s-qqaren akken, algérianiste pur et dur. Parce que nniɣ, ɣriɣ, nniɣ yiwwas, tamurt-nneɣ ur tettɣima ara akka. Nniɣ yiwwas, ad ɣ-tt-yeḥqed la démocratie. Ad iṭixer Bumedyen, ad ɣ-tt-yeḥqed la démocratie, ad nuɣal ad nidir, ad sɛuɣ izerfan yesɛa winna, yesɛa winna, yesɛa winna. Maca akken i tedda, ad twaliḍ anda newweḍ tura. Donc, truḥ-iyi l'algérianisme-nni, parce que l'Algérie, elle me combat. Mačči kan elle me protège, mais elle me combat. Donc, après, neẓra acu yewwḍen, uɣaleɣ-d après en Allemagne, di l'Allemagne, kemmleɣ après toute ma carrière. Armi d asmi wwḍeɣ akken 50 iseggasen, 50, tuɣa arraw-inu ɣran, ffɣen seg uxxam. Après, teḍra-yi yiwet n temsalt akken daxel-inu. Qqareɣ-as, tura mi ara kemmleɣ ama 65 ans bac ad sɛuɣ la retraite tgerrez. Et après, la suite. Après, donc, ttemxebbaḍent tiktiwin deg uqerruy-inu. Nniɣ non, ttwaliɣ amek acu iḍerrun di tmurt, uɣerbaz n tmurt. Nniɣ, ilaq ad nṣeggem ayen umi nezmer. Tarwa-nneɣ, lukan nesɛa tarwa-nneɣ iqbayliyen, lukan nesɛa amaḍal, si on avait le monde i yersan ɣef iḍarren zeddigit, di l'Algérie ad tɛeddi akk wigad-nni yesɛan la responsabilité tmurt n Lezzayer ad ɛeddin en justice, parce que nos enfants, c'est leur droit, d azref-nsen ad ɣren taɣuri yelhan, c'est leur droit de recevoir une éducation de qualité, pas des dogmes. Voilà. Donc, nniɣ, ur zmireɣ ara nekkini, mačči ɣef l'éducation nationale, nniɣ ad ruḥeɣ, ma zemreɣ ad sellkeɣ tarwa n taddart, au moins. D'abord, tarwa n twacult, puis tarwa n taddart. Parce que lḥeq-d un moment, zemreɣ ad ẓreɣ. Qqimeɣ spectateur akken, yečča-yi wul-inu armi dayen. Ad k-d-iniɣ tidet, ad wen-d-iniɣ tidet. C'est un coup de tête. Mi nniɣ, ça y est. Am akken tleḥqeḍ, k-iḍeqqer yiwen ar lebḥer, ilaq ad tessufɣeḍ iman-ik, xas ur tessineḍ ara ad tɛumeḍ. Donc, tekkateḍ akka d wakka, parce que ur bɣiɣ ara ad mmteɣ, ad ǧǧeɣ akken, ad ǧǧeɣ ruḥen akken ur xdimeɣ acemma. Donc, axxam n tmusni, après seg uxxam n tmusni d tasawent, les problèmes, les problèmes, armi d ass-a. Wissen a Racid, ma rriɣ-d i usteqsi-nnek, ha? Terriḍ usteqsi, ugar tkecmem deg usteqsi wid itteddun, acu, sya ɣer da ad d-qqareɣ akka ibruyen seg wayen i turiḍ, ad wen-d-iniɣ si tura, d ayen icebḥen mliḥ, mliḥ, nniɣ-awen-t-id ma teɣrem ad tafem ur ikeffu ara. Nemmeslay-d ɣef temẓi-nnek, a wi yufan tura ɣef temɣur-nnek, tura, ugad ad d-ittwalin Manis Amriwi ilul deg useggas n 1950. Donc tura, sɛeddaɣ, tenniḍ-d, turiḍ-d, sɛeddaɣ 73 iseggasen. Ttidireɣ aḥric aneggaru di tmeddurt-iw. Di tmeddurt-iw, akken i qqar temɣarin, cuf ayen-ik, ma ad tidireḍ akter a Manis. Donc, ttidireɣ aḥric aneggaru di tmeddurt-iw, d iminig war anecraḥ, wul. Acku adabu azzayri iqḍeɛ-iyi anekcum ɣer tmurt-iw. Kra n 20 iseggasen-a ineggura, adabu azzayri simmal yesnernay, yesseqsaḥ di tmuḥeqranit, le mépris, ɣef uɣref aqbayli, idles d tutlayt-nneɣ teddun deg ubrid n nnger. Terniḍ tkemmleḍ tenniḍ-d: annect-a yečča-yi wul-iw fell-as. Nniɣ ad cemmreɣ iɣallen-iw i wakken ur tḍerru ara twaɣit-a. Ihi, atan tipusi dinna tkecmeḍ deg useqsi i d-itteddun, xedmeɣ ayen iwumi zemreɣ s usnulfu n waṭas n yisenfaren, mačči d yiwen, maca win yesɛan azal, s yis Manis Amriwi, nekkini ɣur-i yekcem deg umezruy, ad t-id-smektin tisutiwin i d-itteddun. Tenniḍ-d dakken asirem-iw d axxam n tmussni, maca medlen-t. Ḥiwzen tameṭṭut-iw, suffɣen-tt-id tmeṭṭut-ik, ssneɣ-tt, ttakeɣ-as azul, rnan nfan-iyi war lebɣi-w, acku Manis Amriwi ikcem di l'essentiel, ikcem deg wayen i yellan yesɛa azal. D acu-t wayen i yellan yesɛan azal? Ur zmireɣ ara ad t-id-sfehmeɣ, akken i t-id-yura umeɣnas Samir Uqasi yettidiren di Fransa, mu nettak azul, yura-d di yiwen n lpost deg usebter-ines n Facebook, yenna-d annect-agi: L'école algérienne en Kabylie est une école d'assimilation, un moyen de domination idéologique. Annect-agi, Manis ifhem-it, isker-d axxam n tmussni i yesferḥen kra iseggasen uqbel ad s-medlen. A wi yufan, a Manis, ad d-tiniḍ ugar ɣef usenfar-agi. Axxam n tmussni, nekk yerḥa-yi aṭas mi t-ɣelqen, acku ur xdimeɣ ara ayen yeffɣen i ubrid. D acu kan, Lezzayer tugad akken igerdan-nneɣ ad fehmen ugar n wayen qqaren deg uɣerbaz. C'est incroyable, igerdan mi ara d-ffɣen seg uɣerbaz, parce que aɣerbaz n Lezzayer, i uxxam n tmusni face à face, d abrid kan i yellan gar-asen. C'est-à-dire, ma tkecmeḍ uxxam n tmusni akka, ad tkecmeḍ, ad terreḍ ɣef yeffus, d aɣerbaz. Ad d-ffɣen igerdan seg uɣerbaz n Lezzayer, normalement ttazzalen s axxam, ad d-azzlen ɣur-i. Kini nesɣra-nneɣ, amek akk nesɣra? C'est-à-dire, llant aṭas n tlufa anida ttwalin il y a quelque chose qui ne va pas. Ad ḍerrunt tlufa dinna, ma ur d-ufin ara ni l'alcool, ni la drogue, ni tihin, ufan-d tamusni. Ufan-d tamusni, ad k-d-muddeɣ un exemple. Yiwet n tikkelt, teẓriḍ, Racid, wigi i ɣ-d-isellen, zemreɣ ad meslayeɣ tlata wagguren ɣef waya. Yiwet n tikkelt sseɣreɣ-ten, wwiɣ-d le matériel, nekk ur ssineɣ ara ad sseɣreɣ, wwiɣ-d le matériel, xedmeɣ-asen-d la carte n Tmazɣa, d'accord? Nniɣ-asen ha-tt-a Tmazɣa, parce que nutni Tamazɣa ar ɣur-sen d Ayt Yeḥya Musa, igerdan-nni. Nniɣ-asen Tamazɣa, si sya dahin armi d dihin. Après, sfehmeɣ-asen akk le concept n Tmazɣa, tamaziɣt, et cetera, et cetera. Une leçon. Azekka, mugreɣ-d yiwen deg ubrid, akka, nniɣ-as: "D acu teɣram iḍelli?" Sefhem-it, ah, yenna-k ur sɛiɣ d acu neɣra. Nniɣ-as: "Acu teɣram? Ur sɛiɣ d acu teɣram." Yenna-k neɣra kan tamurt n Iqbayliyen di Tmazɣa i d-tuska. Nniɣ-as: "Ma teɣriḍ d akken tamurt n Iqbayliyen di Tmazɣa i d-tuska, acḥal teɣriḍ?" Ayen din. Donc, balak, wigad ur yebɣin ara axxam n tmusni, ur bɣin ara ayenni. Ur bɣin ara d akken ad tiniḍ la Kabylie n'est pas dans le monde arabe. Ça, c'est un exemple kan. Parce que yetteffeɣ wawal, igerdan ḥekkun deg uxxam, wigad kan, c'est des petits exemples. Neɣ nniɣ, ur tteffreɣ ara, nniɣ ɣer uxxam n tmusni, ur tettili ara taɛrabt, acku tella taɛrabt. Di tilivizyu, di ṛṛadyu, deg uɣerbaz, dihin, dihin, ur tettili ara taɛrabt, ur yettili ara daɣen, amek i s-qqaren, idlisen n ddin. Parce que nniɣ-as, tura ur nettẓalla ara daki. Ahat ayaki d ayen i yesserfan les autorités, après, semman-as, c'est une exploitation illicite, c'est-à-dire, ma akken xedmeɣ kra yeffɣen i ubrid azedgan. Donc, ɣur-i un procès en justice, werɛad ɛedda, procès xellṣeɣ. Voilà, axxam n tmusni deg-s aṭas, mais axxam n tmusni, widak i ɣ-d-iẓerren, ɣ-d-ismuqulen, yelhi ara ma neṭṭef-it d amedya, d akken ur ilaq ara nexdem ixxamen n tmusni. Tura mi ḥerceɣ, walaɣ acu xedmen Lezzayer-nneɣ, nezmer ad nexdem ixxamen n tmusni di yal taddart, acu kan, tura plus intelligent. C'est-à-dire, ad neǧǧ balak cwiya sɣur-neɣ, parce que kini nniɣ-asen ur d-nessekcam ara lfuṭri n Butefliqa, ur d-nessekcam ara dinna tin qqaren les versets n Lqur'an. Nezmer ad nexdem aṭas. Tagi, taɣuri deg uxxam n tmusni. Mi yella wayen nniḍen, widak ad ismeḥsisen, widak ad yettwalin ayen xedmeɣ, parce que xedmeɣ quand même waḥed tmanya neɣ 10 isenfaren. Yella yiwen usenfar, il est formidable. Igerdan ssekcamen tutlayt-nneɣ dans le monde numérique. Je crois que je suis l'unique. Waqila ur ttxeddimen ara akk leǧnas. Winna, igerdan-nneɣ ass-a n wass-a, yerna waki c'est pas un exemple, tzemrem ad txedmem azekka. Igerdan-nneɣ sɛan akk les portables tura. Tzemreḍ ad truḥeḍ ad téléchargiḍ l'application-nni, anda teddiḍ ad teɣreḍ tafyirt, ad tkecmeḍ tafyirt, Faṭima tugem-d acmux si tala. Voilà. Et widak-agi umi qqareɣ nekkini, ma ncemmer iɣallen, nebɣa ad nexdem, nezmer. Ur ilaq ara ad ttraǧuɣ Lezzayer, kina qqaren akken, ad tamen belli nekk d aqbayli. Nekk d aqbayli, c'est pas la peine ad s-iniɣ i Lezzayer, ur s-qqareɣ ara nekk i Lezzayer, ad steqsaɣ nekk i Lezzayer ma zemreɣ ad xedmeɣ i tmurt-iw. Non. Zemreɣ ad xedmeɣ. Am waki, am le projet n tzemrin, am le projet n winat bu camion, ar taggara. S tidet, s tidet, aṭas isenfaren. Ma nniɣ-ak tesferḥeḍ, aṭas i tesferḥeḍ Iqbayliyen, terziḍ asalu seg uxxam n tmusni d aɣerbaz, Truḥeḍ kiki, tewwiḍ-d yakk, k-id-nniɣ, tmanya isenfaren nniḍen, maca taggara-agi ad d-ɣreɣ acu d-turiḍ, Manis. Ahat ad d-yas wass, tarwa n tmurt-iw ad tessiweḍ ad tili d nettat, ad nili d nekkni, ad nsuddes tamurt-nneɣ nekkni s yiman-nneɣ, di talwit akked tlelli. Seg wasmi teffeɣ Fransa, nezga nufa-d iman-nneɣ di lmerta, yal ma ad d-yessufeɣ udabu acciwen. Adabu azzayri, si 62 d asawen, si zik, yekkat aɣ-yerr daɣen d ayen ur nelli. Taggara-agi, wagi d aseqsi ara d-iteddun, ɣef wakken nettwali ladɣa s wayen iwumi semman Zéro Kabyle, si 2019 ladɣa, nnger uqbayli, aɣ-yeqleɛ iẓuran. Yal tikkelt nekker-d, nbedd-d, nugi annect-a. Wi yufan a Manis, ad ɣ-d-tiniḍ d acu i yellan deffir n tekti-agi n Zéro Kabyle, yeɛǧeb-iyi amek i t-id-tuqleḍ s sin wawalen, nnger i uqbayli. D acu i yellan deg iswi-nsen, deg uqerray-nsen i udabu-agi yebɣan a ɣ-yessenger, daɣen, d acu, d uleqrar ad t-nexdem, ɣas ulamma tesfehmeḍ-d akka kra n tenqiḍin, d acu i nezmer ad t-nexdem ugar? Le Zéro Kabyle-nni, zik nekk ɣileɣ c'est une blague akken qqaren akken s trumit, mais c'est une réalité. C'est une réalité, daɣen kan mi ara tmuqleḍ s telqayt, ad tafeḍ yersa di la constitution. C'est un pays arabe musulman. D acu txeddmeḍ keččini dinna? Tura, winna ur nezmir ara ad t-nekkes, la constitution ur nezmir ara ad tt-nbeddel. Mi nezmer ad neqqim d tacukkett bac ad ken-iḍerru ara winna. Ur iḍerru ara. Nekkini, je refuse, d'ailleurs, d yiwet n tneqqiṭ anida ur zmireɣ ara ad ḥulfaɣ d azzayri nekkini. Parce que ak teqqar, aɛerqub-nni i d-yeǧǧa baba, tazemmurt-nni i d-yeǧǧa baba, c'est une terre arabe, mačči nnek. Mais c'est pas acceptable. Ur tt-iqebbel tagi belli akal i d-yeǧǧa baba ad yuɣal c'est une terre arabe. Mais de quel droit? Donc, tilufa weɛrent cwiya, ur ilaq ara neqqim kan deg imeǧǧiden. Ad nettmeǧǧid ay akka, ay akka, nezmer ad nexdem kra. Daymi d-nniɣ, nezmer ad nedder d nekkni. Ur tfuk ara fell-aneɣ. Mazal, il y a de l'espoir. Tura newweḍ-d akka, axaṭer kan ur t-id-nniɣ, wid tid i d-yettwalin tikkelt akk ur nezmir ara ad awen-d-ɣreɣ akk ayen yellan deg udlis-agi, ilaq ad t-id-taɣem. Tanqut taneggarut, turiḍ daɣen, iseggasen i d-yeggran, ad d-muddeɣ akk ayen iwumi zemreɣ, akud-iw, tadrimt-iw, tamussni-w, i tira n tutlayt-iw, tayemmat, tababat. Daɣen ad iliɣ ɣer yidis yal yiwen yettarun s teqbaylit. I keččini tura, tewwḍeḍ-d ar taggara, à la conclusion, dakken tebɣiḍ ad tekfuḍ s usiẓreg, l'édition, akka i t-id-nenna di tazwara, a wi yufan ad d-tiniḍ iwacu textareḍ abrid-agi usiẓreg, ɣas ulamma tesfehmeḍ-t-id, bɣiɣ ad d-tiniḍ ugar fell-as. Nekkini d amdan, teẓriḍ, kra yellan ur yeddi ara akken iwata. Ama une équipe de football, neɣ un parti politique, neɣ une entreprise, ayen i k-yehwan. Ma ur yeddi ara akken iwata, c'est à cause de l'incompétence. Ayen i k-yehwan. Une révolution, ma ur teddi ara, c'est, y a pas d'incompétence. Nekkini, donc, j'ai horreur de l'incompétence. Kecmeɣ ar wennar n tsertit war ma bɣiɣ. Parce que nekkini, je suis un mécanicien nekkini. Ḥemmleɣ ibuluten, ḥemmleɣ axeddim, xedmeɣ isenfaren. Mais l'Algérie tessekcem-iyi, terra-yi tenna-yi keččini txeddmeḍ akka, ama tɣer zdaxel, ad tafeḍ, rran-iyi d ayen ur lliɣ. Donc, nniɣ, ad friniɣ cwiya, parce que ẓriɣ belli ur yessawaḍ ara. Bɣiɣ ad d-lhiɣ cwiya di tutlayt. Nniɣ-d dinna, tutlayt i d ṣṣeḥ. Ma nesseḥbiber ɣef tutlayt-nneɣ, c'est pour ça icenga-nneɣ, les ennemis-nneɣ, ɣlin-d ɣef tutlayt, parce que ẓran belli ma kkseɣ-ak tutlayt, truḥeḍ définitivement. Donc, nniɣ-d ad muddeɣ tabɣest i widak yettarun, nniɣ-d balak ad lhiɣ cwiya di tezrigin ma zemreɣ, parce que nekki, deg wayen yeɛnan tizrigin ur ssineɣ ara, tutlayt ur ssineɣ ara, ssneɣ tutlayin nniḍen, mais tutlayt n yemma, n baba, ur tt-ssineɣ ara akken iwata. Donc, ma yehwa-yak, zemreɣ ad d-iniɣ, tura, ǧǧiɣ, bɣiɣ ad kkseɣ l'étiquette-nni n tsertit, hein? Ad lhiɣ di tutlayt. Je vais encourager, parce que nekkini ur ttaruɣ ara, nekkini mačči d amdan yettarun. Waki uriɣ-t parce que ugadeɣ ur ttiliɣ ara da yiwen wass, ad steqsin Walmanen arraw n warraw-inu, ad issinen kan, ad s-yini nekkini jeddi-s n jeddi yusa-d si tmurt akkin qqaren-as la Kabylie, di Kabilay. Mačči d ayen i bɣiɣ. Ur bɣiɣ ara daɣen kan ad d-yeqqim kan lkadr-inu deg ṣṣalun, bɣiɣ ad d-yeqqim udlis. Parce que ma d-teǧǧeḍ i warraw-ik idrimen neɣ axxam, ad nnaɣen fell-as, l'héritage. Mais adlis ur ttnaɣen ara fell-as. Et puis, wi kan d-yeqqaren akken, c'est là, parce que les histoires-nni, première biographie en kabyle, et cetera, ça m'intéresse pas, nekkini. Bɣiɣ ad d-ǧǧeɣ une biographie écrite en kabyle en Allemagne. Tfehmeḍ? Tagi c'est la première, tagi c'est sûr. Lewhayem. Tajmilt-ik meqqret, akka qqaren lemtel s tefransist, vouloir c'est pouvoir. Manis Ɛemriwi d amedya ɣer ccib-is, mi iḍal kan isura nesna, iruḥ ɣer tutlayt-is, ilemd-itt akken iwata, yuɣal yettaru-tt akken iwata, yeɛna twalam-d si tazwara n tedwilt-agi yid-s, yessexdem imeslayen ur d-llin ara d ijenṭaḍ i d-yusan si tutlayin nniḍen, akka qqaren amawal-is, yesseǧhed-it akken yesseǧhed tira-s. D acu akka i meqqaren, si on veut, on peut. Win izemren ad yaweḍ, ihi d tabɣest ad d-yefk, ahat ad d-yefk akk i wigad mazal ur ruḥen ara ad lemden tutlayt-nsen, yerna tutlayt-nneɣ ad tecbeḥ mliḥ, mliḥ, d ayen isehlen maḍi, maḍi, i wakken ad tt-ilmed wemdan, i wakken ad d-yefk afud-is, ula d netta, yal yiwen deg-neɣ, i wakken tutlayt-nneɣ ur ttili ara deg usenfar-agi Zéro Kabyle, i wakken ad tt-sruḥen, d acu i ilaq ad nexdem, ilaq ad tt-nesseḥder, ad tt-nettaru, ad d-nessufeɣ yid-s idlisen. Isya, ki d-usiɣ taggara, Manis, ma ttafeɣ ur ikeffu ara tedwinit-agi, aṭas, aṭas leḥwayeǧ i bɣiɣ ad k-id-steqsiɣ fell-asen, meɛna yettuḥerṣ-aɣ lweqt, ur ilaq ara ad neẓẓaẓay iman-nneɣ ɣer medden, bɣiɣ kan ad k-issinen, u akken ad issinen ttwafɣa-agi n udlis, akka i tzemrem ad t-id-taɣem di tɣerdert tumḍint n amazon.com. D ayen isehlen maḍi, maḍi, kumandaɣ 10 deg-sen, nniɣ-awen-d, wakken ad ten-fkeɣ d tiresfin. Wwḍen-iyi-d sin wussan, sin wussan, yeɛni twalam tura, ulac ssebba, win izemren, yeɛni aṭas i yellan izemren, yeɛni aql-aɣ tura di la diaspora, aṭas i irenkden, sɛan ttawilat, aɣet-d iman-nwen, u fket tiresfin i wakken, i wacu? Mačči kan i wakken iman-nwen, i wakken ad tefkem tabɣest, tabɣest i Manis Ɛemriwi, axaṭer ma yella kecmen-d iṣurdiyen aṭas, d acu-agi ad t-yeǧǧen ad d-isuffeɣ idlisen nniḍen, ladɣa wigad ad iserḥen ilmeẓyen-nneɣ, neɣ akka a Manis? Tanemmirt a Racid, akka, yerna mi ara teɣreḍ asebtar amezwaru maḍi maḍi zdaxel-nni, asebtar amezwaru maḍi maḍi, tafyirt tamezwarut, uriɣ-d deg-s tadrimt ara d-yessekcem wedlis-a, d tin ay yilin i usnerni n yisenfar n uxxam n tmussni, c'est-à-dire mačči d idrimen, mačči d idrimen i nekkini. Akk ayen ara d-yessekcem wedlis-a, ad t-nesseqdec, ad nesnerni isenfaren i wakken tamurt-nneɣ ur tnegger ara. Akka, nekkini mi ɣriɣ tafyirt-agi i yi-ǧǧan as, i wacu ad d-aɣeɣ kan yiwen, ad d-aɣeɣ 10, allez. Ur ttawiɣ ara kini, akka ur d-nniɣ lpatisserie, bac ad axxam, neɣ ad awiɣ adlis n Manis, ad s-iniɣ ɣer-i, wagi d akadu-inu. Mačči inek. Llan widak yettarun, c'est normal, bɣan ad idiren s yidlisen-nsen, c'est normal, mais nekkini wwḍeɣ ar tegnit anida mačči d idrimen n wedlis-agi s wis ara ddreɣ, ayen i d-yeqqimen, nniɣ ayen akk ad d-yessekcem, ur ttawiɣ ara frak deg-s, ad iruḥ i isenfaren n tmurt, isenfaren, win ad d-yessumren, win ad d-ixedmen proposition, ma kecmen daɣen idrimen. Voilà. D wigi d imeslayen-ik ineggura a Manis, neɣ yella win yebɣa ad t-id-ternu uqbel ad tt-nsekkeṛ? Tura, nekkini, di tazwara, lmu neqqar les Kabyles de service. Llan sin ar ɣur-i, sin les Kabyles de service. Mmi-s n gma ixeddmen la police, neɣ yelli-s n gma ixeddmen secrétaire à la FLN, ugaden ad rebḥen aɣrum-nsen, ssusmen, ẓriɣ lukan ad s-muddeɣ axeddim i winna neɣ i winna ixeddmen i Lezzayer, ad d-yettixer ad yexdem asmu d axeddim, parce que ur nesɛi ara awanek nekkni ad t-nessexdem. Donc, winna ixeddem. Mais l'autre kabyle de service, wayeḍ-nni, d win i yebɣan ad ɣ-yessenger nekkni, yeɛni umi qqaren akken la haine de soi. Widak-nni i iweɛren, d widak-nni i d tawaɣit tameqqrant. Skud ur newwiḍ ara akken ad nili d awanak, ad nexdem ayen i ɣ-nehwa, et cetera. Nezmer, akken i d-nniɣ llina, ad nebdu tigad umi nezmer. Yaw ad nxedmet un catalogue de tâches, i leqdicat iwumi nezmer, anida ur neǧǧi i Lezzayer, ur nettruẓ aqerru-nneɣ ɣer Lezzayer. Llan aṭas, a Racid. Nekkini zemreɣ ad iliɣ deg yiwet n terbaɛt ara iqeblen asenfar am wa. On va faire un catalogue d'actions i nezmer ad nexdem bla ma nerẓa aqerru n Lezzayer, bla ma terẓa aqerru. Nekkini ɣur-i tarmit deg uxxam n tmusni, akk isenfaren xedmeɣ dinna, tezmer yiwet n yal taddart ad ten-texdem. Même akamyun, akamyun 8000 euros, ulac taddart ur tesɛi ara 10 les immigrés. Safi, 1000 euros yiwen ad d-aɣen akamyun, ur ttmettaten ara yimdanen. Nekkini ssarameɣ ayen akk nessaram ur yettɣimi ara kan d asirem i tmurt-nneɣ. Uqbel ad tekfuɣ, Manis, wi yufan ad d-tiniḍ ansi d-ikka wawal-agi n Manis, axaṭer ur yettwassen ara deg umezruy-nneɣ, Yuba, Yugurten, Sifaks, Masinisa, wigad akk i nuɣ tanumi yid-sen, Dihya, Aksel, ansi d-ikka wawal-agi n Manis? Awal-agi, c'est une invention. D asnulfu. Ad k-d-rreɣ i wawal-agi, mi ad k-d-muddeɣ d'abord tazwara, une blague. Yiwet n tmeṭṭut d taǧaret-iw di Lalman, tmuqel di Google, neɣ di Wikipedia, ur cfiɣ ara, waqil di Google. Terra tura Manis, d acu s-d-yeffɣen? Yeffeɣ-as-d un animal, c'est l'Asie akken, en voie de disparition. Un animal akken ukarkas yesɛa d aɣezfan akkagi, en voie de disparition, i waqila d winna qui était au départ la cause de corona. Bon, bref, wagi c'est dans le Google, la Wikipédia n Lalman, hein. Di trumit mačči ki gersa, hein. Bon, Manis, ad uɣaleɣ tura usteqsi-nnek. Manis, mi ara tmuqleḍ awal-nni, timunent, iman-is, soi-même, netta. Akin yiwen ad iliɣ ɣer yiman-inu. Je veux être moi-même. Hein? S talmanit, c'est selbst. Donc, ma tmuqleḍ timunent, iman-it, ça va toujours le mani, mi nekni s teqbaylit ayen neqqar, ad iliɣ ɣer yiman-inu, ad iliɣ ɣer yiman-is. Je veux être moi-même, pas l'autre. Bɣiɣ ad iliɣ d nekk, mačči d wayeḍ-nni. Ha-tt-a à peu près kan. C'est vrai, ur yelli ara deg lexique-nni, imeslayen. Atan deg ismawen, deg ismawen. Ɣas lamma ur yelli ara d asnulfu, yeɛni yekka-d seg wawal n teqbaylit, iman-iw, timanit, timunent, kullec ayen icudd à soi-même. Donc, yeqqim kan di tnekkit-nneɣ. Akka, akka, tanemmirt-ik, Manis, tanemmirt-ik imi i tqebleḍ tinubga-nneɣ. Tanemmirt i TQ5, ar daɣen tikkelt di talwit. Ma d kenwi, kennemti i d-iqqimen yid-neɣ, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit, mazal nemlil d udmawen d isental nniḍen, i sya nemlil yid-sen, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit. Adlis amezwaru n tezrigin-nneɣ, d talalit-iw tis snat, Nezmer ad nedder d nekkni, n Manis Ɛemriwi. D adlis ideg i d-yettmeslay ɣef tmeddurt-is, ɣef lmerta d tumert i d-yemmuger di lgirrat i iɛeddan ɣef tmurt, ɣef imawlan-is, ɣef Iqbayliyen. Wagi d adlis i uxemmem ɣef tmagit, ɣef tudert, ɣef umennuɣ mgal afettek d usenger. D adlis yura xas akka yessaweḍ ugar n 70 iseggasen s tutlayt-is tayemmat, s tutlayt-is tababat. D adlis i d-yettmeslayen ɣef Manis, amdan iran ayen yelhan i warrac d teqcicin n tmurt-is. Tamusni, tussna, tatrarit, tadimuqraṭit n tidet. Xas inig yewɛer fell-as, xas akka yekka-d akk timura, allaɣ-is yezga ar tmurt-is taqbaylit. Yesnulfa-d isenfaren, ur igi ara idiskuren. Icemmeṛ iɣallen-is, imudd tadrimt-is, akud-is, yesnulfa-d ladɣa axxam n tmussni. Agaṛaj yuɣalen d aɣerbaz, yesrehben iṣeggaden n tmussni, iṣeggaden n tlelli. Talalit-iw tis snat, d adlis yessefk ad iɣer yal yiwen acku, xas ma d tameddurt n Manis, yella wacu ad yegzu umdan ɣef wumdan, ɣef udabu, ɣef tebɣest, ɣef umennuɣ, ɣef umezruy n tmurt. Dekkren-aɣ ar tnififten. Manis Ɛemriwi ad yili d inebgi n tiddukla n Yiqbayliyen Suisse, AKS, Association Kabyle de Suisse, ass n ssebt 25 unbir, ɣef 2, anda ad yili yid-s umeslay ɣef udlis-agi ines, ad yili daɣen uskasi akked usaru. Ihi, ilit di ttiɛad, tansa, Pôle Sud, avenue Jean-Jacques Mercier 3, 1000 Lausanne. Ihi, ilit di ttiɛad akked Manis Ɛemriwi.